Sandra, un bon dia. Un bon dia tambe na tur e profesionalnan presente awe y tambe e miembronan di prensa. Y sigur tambe un bon dia na henter e pueblo di Aruba cu ta sigui nos awe a traves di varios di e medionan social, e medionan di comunicacion. Awe mainta nos kier a elabora un poco pa loke ta trata pa brinda un update pa loke ta trata e campaña di concientisacion Limpi Limpi cu ya awor kinan ta den su di diesun luna di implementacion, e maneho di desperdicio responsabel cu nos ta implementando. Y tambe mi lo elabora un poco tambe riba e e actividadnan di Baki den Bario, cu ya caba nos a sostene un cantidad di shete actividad di Baki den Bario y lo mi brinda un update tambe riba esaki pa comunidad sa kico ta tumando lugar y kico ta e datosnan cu nos a bin ta colecta. Y despues manera Sandra bisa, conhuntamente cu señor Carlos Gaimo nos lo elabora riba un otro proyecto cu ta trata e tema di transparencia activo. Pa loke ta trata e datosnan ku nos a kolektá for di e promé shete baki den barionan, mi ta kere ku ora nos a kuminsá ku baki den bario, nos a kuminsá ku kolektá un total di sinku desperdisio. Awor kinanan nos ta na un total di ocho desperdisio ku nos ta kolektá separá i esaki ta inkluí taira, karton i azeta di kushina usá. Esaki ta e último tres Waste streamsnan, dus e desperdicionan cu nos a cuminsa colecta separa tambe, mi mester bisa cu e comunidad di Aruba ta respondiendo grandemente na separa nan desperdicio anteriormente, dus nan ta prepara na cas caba pa ora di deposita esaki, esaki bay mas smooth cu ta posibel tambe. Ayer anochi nos a tin un charla informativo cu a tuma lugar den centro di bario Playa Pabao, Caminda e comunidad tambe haya oportunidad pa dialoga, haci pregunta pa asina ki nan ta mihor informa kico a bin ta tuma lugar e ultimo dies lunanan, diesun lunanan pa loke ta trata e maneho di desperdicio y tambe kico ta e perspectiva cu nan mester tin pa binti 24. Actualmente e baki den barionan ta sosode tur djasabra, ora nos a inicia na september y october e tabata cada pasa dos siman, Desde november e ta sucediendo tur djasabra. Nos ta den un districto pa asina ki nan brinda e oportunidad na e comunidad di Aruba cu nan por trece y deposita nan desperdicio. Esaki lo continua te cu dieseis di december y e ultimo Baki den Bario lo ta den e bario di San Nicolas. E meta di Baki den Bario ta pa stimula E hábito di separashon di desperdisio den nos komunidat i hisa e kantidat di materia ku ta wòrdu kolektá i di e forma aki e por wòrdu resiklá i prosesá debidamente. Materianan ku por wòrdu prosesá pa krea materia prima lokalmente òf materia prima ku nos por wòrdu eksportá. I na sèptèmber, manera mi a bisa anteriormente, nos a kuminsá ku un total di sinku waste streams, awor ki nan ya kaba nos ta un nos ta na un total di ocho waste streams I den binti 24 nos ta na espera ku mas kompania tambe lo kuminsá ta aktivo riba e merkado di kolektá desperdisio pa asina ki nan esakinan por wòrdu prosesá debidamente. Manera nos por mira riba e pantaya, nos esaki ta e datosnan ku nos a kolektá desde dos di sèptèmber, desde e promé baki den bario. Den un konferensia di prensa anterior mi a elaborá kaba ku Den e prome baki den bario cu a tuma lugar dia dos di september na San Nicolas, nos no a keep count di e cantidad di autonan, pero te cu awor kinana nos tin un total di 3048 auto cu a bishita e actividadnan di baki den bario, un total di 480 baki a wordo usa pa e actividadnan di baki den bario y esaki ta yega na un volumen di alrededor di shen tonelada pa kada baki den bario ku ta wòrdu kolektá. Dus te ku awor kinanan, pa e 480 bakinan aki, nos a kolektá un total di 674 tonelada. Tur e toneladanan aki nos a prevení nan di por end up den e naturalesa di Aruba i brinda e oportunidat i na e komunidat di Aruba pa kuminsá separá nan desperdisio i huntu nos por hasi e transishon akinanan. I manera mi a menshoná anteriormente ku desde komienso di novèmber tur djasabra e baki den bario ta den ta bai ta den un otro distrikto i mi ke hasi un yamada na e komunidat pa hasi bon uso di esaki i e orario ta di shet tor di mainta pa djesonor di mèrdia. Mi ta ripití e orario akinana pasobra den sierto di e. importá un total di mas di 3 mion kilo di azeta anualmente i awor ku nan solamente 5 pa 20% di azeta aki ta wòrdu kolektá bèk pa wòrdu eksportá. Tin un espasio grandi pa mehorá. Tur ekspertonan a bisa nos kaba ku nunka nos lo bai kolektá 100%, mirando ora di kushiná, sierto di kantidat ta evaporá i otro tambe wòrdu opservá dor di kumindanan ku ta wòrdu prepará, pero si nos por yega un total di 60 pa 70%, e ekspertonan ta kalkulá. Tin un espasio pa mehorashon i huntu nos por logra kolektá gran mayoria di azeta aki usá pa asina ku e por prosesá i eksportá debidamente i no ta end up den nos naturalesa i tampoko den RWZI. Dus hasi uso di partners ku ta registrá pa aseptá esaki i sigur Paradise Scrap ta un di partnernan ku bo por komo komersio, komo sektor komersial, bo por depositá esaki direktamente serka nan i komo residensial, bo por hasi uso di fasilidat di aktividat di baki den bario pa depositá bo azeta di kushina usá kaba. Mi ke para ketu tambe un ratu, mirando ku nos ta konsientisá e komunidat konstantemente di tipo di desperdisio ku por wòrdu depositá den aktividat di baki den bario, pero durante e último dos aktividat di baki den bario, un biaha mas ta wòrdu enkontrá asbestos den e tipo di desperdisio ku ta wòrdu depositá. Asbestos no ta wòrdu aseptá den aktividat di baki den bario i pakiko nos ta aki, mirando ku asbestos tin kompanianan spesífiko ku tin permiso di DTI pa atendé ku esaki, tin richtlijnen estriktamente ku e kompanianan aki mester atendé kuné. Den último senso, nos sa ku tin alrededor di 1000 kas ainda ku tin asbestos na nan propiedat ku mester bai wòrdu atendí kuné, pero tin richtlijnen manera mi a menshoná i DTI tin permiso otorgá na sierto kompanianan ku nan so mag di atendé ku asbestos. Dus, mi ta ripití, no ta e kompanianan aki ta sertifiká pa atendé ku asbestos, no trese asbestos na e aktividat di baki den bario. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra esaki ta un ta krea un representá un peliger inmenso pa e salú di tur esunnan ku ta trahando den aktividat di baki den bario, pero hasta abo mes komo siudadano, komo miembro di nos komunidat, si bo atendé ku asbestos di un forma ku no ta preskribí pa e reglanan, e ta krea un problema grandi pa e salú humano i hasta di bo mes. Dus, ban mantené nos mes na e reglanan aki, no trese asbestos na aktividat di baki den bario, pero si tuma kontakto ku DTI pa asina nan por guia bo kual ta e kompanianan ku por atendé ku asbestos di un forma responsabel i sigur i no ta poseé ningun tipo di impakto negativo riba e salú humano. I pa terminá, mi ke hasi un yamado na komunidat residensial, mirando ku ainda tin un total di kuater baki den bario ku lo tuma lugá pa aña 2023. Nos lo tin djasabra awor aki na aktividat di baki den bario na sentro di bario Playa Pabou. Despues di esaki nos lo ta dia 12 di desèmber na vèlt di Bubali. 9 di desèmber nos tin un biaha mas den distrito di Santa Cruz na Nadi Cruz i Crismo Angela Stadion. I dia 16 di desèmber nos ta finalisá esaki na San Nicolas, na Watertoren na San Nicolas. Mi ke ripití e orario, ta di 7 or pa 19 di mainta, hasi bon uso di oportunidat aki nan i tene kuenta ku e orario ta di 7 or pa 19 di mainta, pa asina ora bo yega, bo no mester wòrdu sorprendí ku e parke di separashon ya ta será kaba. I un biaha mas, prepará bo desperdisio di antemano pa trese esaki separá i asina esaki tambe ta yuda kontribuí na e fluho di outo ku e por bai mas smooth tambe. Pa loke ta trata e schedule di baki den bario, por subi limpi.aw, asina nan bo ta haya schedule, pero bo ta haya tur otro informashon nesesario tambe pa asina nan bo mes por eduká bo mes kiko ta e maneho ku nos ta implementando i kiko ta kon abo komo siudadano tambe por kontribuí pa huntu nos por mantené Aruba limpi limpi. Riba pantaya awor aki nos tin e schedule òf e plattegrond. Con e desperdicio ta wordo colecta diasabra awor aki na centro di bario Playa Pabou. Ora bo yega na e centro di bario, e inspector di BCI, dus Bureau City Inspector, lo tey pa guia bo, pa asina cu nan bo por nan lo guia bo y nan lo controla e tipo di desperdicio cu bo tin tambe, pa asina cu nan e fluho di trafico por bay hopi mas liher. E prome baki di desperdicio ta di metal y e-waste, esey ta e prome nan cu bo lo encontra, dus prepara esaki nan di prome, pa esaki ta esunnan di prome cu lo por baha for di bo auto. Despues lo bo haya e baki di taira, carton y tambe e desperdicio di construccion. Dus esaki ta e next baki nan cu bo lo haya. Despues bo lo sigui pa e bulk waste, cual ta manera mi a elabora caba, esaki ta consisti di sofa, cashi, colchon y otro tipo di muebles nan. Y e ultimo lo ta esun di green waste, cual ta foyo, blachi of mata en general. Y aki nan tambe e inspector di BCI hunto cu e ploeg di BCI lo tey pa guia tur ciudadano nan con e fluho aki mester tuma lugar. Dus un biaha mas, prepara y separa e desperdicio di trempan pa asina cu nan bo por bini deposita esaki y e fluho di trafico por bay hopi mas smooth tambe. Y mi kier pidi tur e ciudadano sigur pa tin un tiki pasenshi. Desde e prome dos baki di bario nan, e dos prome actividad nan, nos a siña, nos a adapta y awor cu e fluho ta bay hopi mas liher y esey tambe ta manera cu nos ta traha. Semper nos ta open y ta autocritico, ta wak unda por mehora, pa asina cu e proceso nan por bay mas liher y sigur beneficioso na e tempo di tur ciudadano cu ta haci uso di actividad aki tambe. Mi kier gradici tur e partners, mas di 10 partners cu ta haci esaki posibel tambe y nan ta contribui y ta facilita e proceso aki nan pa nos por organisa e actividad di baki den bario den luna di september te cu fin di december. Y por ultimo, mirando cu awe, manera Sandra bisa, ta Thanksgiving, mi kier haci un yamado na comunidad di Aruba, mirando cu den nos comunidad tin personanan cu tin necesidad y na tur baki den bario nos ta encontra fundacion pa nos comunidad cu ta semper presente pa asina cu nan si abo durante e periodo aki di fin di aña cu ta haci bo cas limpi, cu tin artefacto nan of articulo nan cu kisas abo no ta usa mas, pero un famia, un otro famia den necesidad, si por haci uso di esaki pa entrega esaki na Fundacion pa Nos Comunidad, na tur actividad di baki den bario, pa asina cu nan Fundacion pa Nos Comunidad por haci esaki posibel pa un famia den necesidad cu si por haci uso di esaki. Dus, pa mas informacion y kico tur por wordo entrega na Fundacion pa Nos Comunidad, bo por subi na website na fpnc.aw y aki nan bo lo haya e guia di e lista di tur loke nan ta ricibi tambe. Y mirando cu nan ta e unico food bank cu tin na Aruba tambe y mirando nos ta drentando e temporada di Pasco, nan a lansa un campaña unda nan ta colecta diferente producto nan di cuminda tambe, pa asina cu nan traha macuto di cuminda pa yuda famia nan den necesidad. Riba pantaya tin e lista di tur e producto nan cu nan ta acepta y mi ta un biaha mas un yamada na comunidad di Aruba pa hunto nos por contribui pa yuda un otro famia cu mester di esaki y bo donacion sigur ta mas cu aprecia y sigur den dia di fiesta e macuto nan cu lo wordo reparti na e famia nan den necesidad lo trece alegria den nan hogar. Y mi ta kere esaki ta parti update cu nos kier trece awe pa loke ta trata actividad di baki den bario. Awor cu nan manera m'a bisa anteriormente, nos tin un di dos proyecto cu nos kier lansa awe tambe. Esaki ta un website dinamico vanuit het Ministerio di Integridad. Pa nos ta importante pa ta transparente y ta brinda informacion constantemente na comunidad di Aruba. Pakico nos kier minimalisa cu un ciudadano mester acudi atraves di ley, dus bay na un LOB-verzoek pa haya informacion. Publico.aw ta hasi gran parti di documento nan di mi ministerio publico, asina cu e ciudadano no mester recuri na un LOB-verzoek pa hasi peticion pa documento nan. Dus esaki ta e prome stap. Mi lo pasa palabra pa señor Gaimo pa asina kinan e por elabora mas riba e tema akinanan. Mi mester bisa si ku e ta un website dinamiko. Na e momentonan aki nos lo traha tambe pa ubiká esaki bou di un departamento ku durante e transkursonan di añanan nos dilanti e website aki lo wòrdu brindá ku mas informashon pa asina kinanan transparensia aktivo di bèrdat por biba den nos komunidat. I mi mester bisa ku e website akinanan tambe ta inkluí e gedragscode di ministers ku dos siman pasá a wòrdu aprobá den Konseho di Minister. Mi ta pasa palabra un rato pa señor Gaimo i despues mi lo ta open pa kontestá kualkier pregunta di e miembronan di prensa. Danki Minister Arends pa tur informashonnan kompartí aserka di e maneho di desperdisio. Nos ta kontinuá i nos ta pasa palabra pa señor Carlos Gaimo ku ta bai elaborá ariba e transparensia aktivo. Adelante señor Gaimo. Masha danki Sandra, danki Minister Arends. Felis dia na un i tur. Aruba su democracia no por funciona optimalmente si pueblo no tin suficiente acceso na informacion di gobierno. E nivel di transparencia cu nos mester ta rekeri pa gobierno percura pa transparencia activo. Cu transparencia activo mi kier men cu gobierno no ta asumi un posicion terughoudend den comparti informacion cu publico, pero cu y no ta warda tampoco pa un ciudadano, un parlamentario of prensa haci pregunta, pero ta wak activamente ki informacion y por e por duna y esaki preferiblemente mester sosode na un forma innovativo y accesibel pa un y tur. E informacion mester ta facil pa yega na dje. Pa realisa un maneho nobo di transparencia gubernamental, Ministerio di Integridad ta lansa e proyecto piloto Publico dot aw. Riba Publico dot aw bo por haña informacion actualmente di e Ministerio di Transporte, Integridad, Naturalesa y Asuntonan di Adulto Mayor. Por ehempel, e departamentonan, e organisacion, tur e funcionnan cu tin, e edificionan cu ta wordo usa, si ta eigendom of si ta huur, si ta huur cuanto e gastonan ta. Otro gastonan cu por tin, raportnan cu hopi biaha e pueblo sa di existencia di raportnan pero nan no ta accesibel. Raportnan ta wordo poni, documentonan di maneho, contestacion di preguntanan di Parlamento, otro comunicacion cu Parlamento. Y esaki ta solamente inicio di e proyecto aki. Nos ta lans'é como un proyecto piloto y e nos lo keda amplia e cantidad y e tipo di informacion cu nos ta pone y tambe nos lo inclui informacion di otro ministerionan den futuro. Bo por pensa riba siguiente pasonan manera informacion tocante permisonan. Transporte ta algo cu ta cay bao di ministerio di Minister Arends. Cuanto cuanto cantidad maximo di permiso tin pa duna riba cierto cos, cuanto ta duna, cuanto ta available, cuanto ta den un proceso di renobacion. E informacion aki poco poco nos lo haci mas y mas cos publico. E proyecto ta wordo maneha for di bureau di Minister Arends. E team ta chikito. Mi ta corda na inicio di e gabinete ora Minister Arends tabata forma su bureau, el a tuma un experto den IT. Esey tabata algo inusual, pero e experto den IT aki, señor Myron Cruz, ta a demostra di ta un persona crucial pa nos por maneha e proyecto aki completamente for di bureau y tambe den cooperacion cu otro departamentonan. Nos ta bezig ta streamline y busca e maneranan mas eficiente pa informacion keda wordo presenta na un forma structural. Mi ta invita un y tur pa tira un bista riba publico dot aw. Wak e site y nos kier tende di bo. Nos kier tende bo ideanan, bo sugerencianan. Kico bo kier wak, den ki forma. Via e website tin un un formulario di contacto cu bo por comunica cu nos y asina nos por inclui boso den e proyecto piloto aki y e desaroyo di esaki. Hunto nos por haci Publico dot aw e sitio principal pa Gobierno di Aruba percura pa transparencia activo. Y esaki no ta conta solamente pa un gabinete, pero esaki tin cu tuma lugar na un forma structural y nos lo tuma e pasonan necesario pa realisa esaki. Si tin preguntanan, nos ta ey pa contesta. Masha danki. Danki señor Gaimo pa tur informacionnan comparti acerca di e transparencia activo. Nos ta bay pasa na e momentonan aki pa e preguntanan di nos miembronan di prensa den sala. Laga nos inicia cu señor Hubert Thiel di Diario cu e prome preguntanan acerca di e dos topiconan cu a keda presenta awe mainta. Anyway, bon dia minister, bon dia Sandra, señor. Tin pregunta toch relaciona cu e asunto di baki Den bario. Limpieza, si, baki den bario. Pasobra cu nos haya varios yamada caminda cu habitantenan ta trece dilanti cu nan no tin un pick-up pa hiba sushi te nan. Anto hopi bes vooral den e dianan aki cu nan ta chapi, ta haci cura limpi y cos, tin hopi yerba, sa, sushi di cura cu nan ta hinca den saco. Pone banda di e drum, pero Selimar no ta bai ku nan. Kiko ta e motibu su tras? Ok, señor Thiel, mi ta kere esaki ta un hopi bon pregunta, mirando ku parti di e kampaña aki tambe nos a anunsiá ku Selimar ta brindando un servisio adishonal pa loke ta trata e aktividat di baki den bario. Tur persona ku ta kliente di Selimar, bo por yama nan i asina ki nan si bo tin desperdisio na bo kas ku mester bai den aktividat di baki den bario, Serlimar ta kolektá esaki gratuitamente. Nan tin un liña di komunikashon i tambe nan wèpsait ku bo por kontakt nan. I si akaso bo no ta un kliente di Serlimar, e ora si esaki tin un kosto di 50 florin kunele pa nan por rekohé e desperdisio pa bo. Pero tur kliente di Serlimar ku ku no tin un pikòp ku mester e servisio pa kolektá desperdisio na nan kas pa depositá esaki den baki den bario, Serlimar bo tin ku djis kòntakt nan libremente i nan ta brinda e servisio na tur nan klientenan pa pa e durante e periodo di aktividat di baki den bario. Dus esei ta loke Serlimar ta hasiendo. Mi mester bisa tambe ku ora nos ta den e barionan ku tin kasnan di FCCA serka, nos ta tuma nota tambe ku FCCA tambe a hasi disponibel di su pikòpnan pa asina rekohé desperdisionan na nan habitantenan di e barionan di ku ta kasnan di FCCA pa depositá esakinan tambe den e e aktividatnan di baki den bario. Dus e ta un responsabilidat kompartí. Kisas tin djesun partner so riba e pantaya pero tin hopi otro tambe ku ta kontribuyendo pa asina kinanan yuda esunnan ku no tin un pikòp yuda nan rekohé desperdisio pa depositá esakinan den baki den bario i asta Bureau City Inspector tambe tin ora ta kontribuí pa mirando ku tin personanan ku ègt no tin e modo, nan tambe ta yuda unda nan por pa asina kinan nan transportá e desperdisionan. Dus nos ta purba di duna man, manera mi a bisa esaki ta un responsabilidat kompartí, nos tur kier mira nos isla limpi limpi i p'esei kada un di nos ta purba di kontribuí ku e granito ku nos por. Awor kisas esei ta e mensahe ku nunka yega. Te awor aki e ta e ta bin dilanti pasobra hopi hende ku ta yama no nan no sa mes ku ta eksistí e posibilidat ei. Sí, riba e páginanan sosial di Selimar nan ta propagandá esaki kontinuamente. Por ta nan mester publiká esaki den diario, mi ta kere ora nan e komunidat di Aruba lo haya sa. Tin otro, no tin otro kaminda pa publiká, Sandra. Ok, anyway, un otro pregunta ku tambe ta bin dilanti konstantemente ta ku antes Selimar tabatin e servisio ku nan ta bijvoorbeeld hasi kura limpi, bin ku un bobcat òf nan tabatin un subcontractor tabata rosa hasi limpi bai bai ku e sushi, esei no ta eksistí mas, kiko ta e motibu? Na e momentonan aki e servisionan no ta wòrdu brindá. Mi ta kere, señor Thiel, nos tur ta konsiente ku apenas 28 di ougùstus Selimar a sali for di Sergeants van Betaling, dus nan ta den e proseso di reinventá nan mes tambe. Manera mi a bisa na vários okashon ku nos kier mira e kompania aki pará finansieramente stabil riba nan propio pia i nan tambe ta bezig ta sondeando pa wak kiko ta e oportunidatnan ku tin ku na final di dia ta generá entrada tambe pa nan, pa nan no mester bai den mas gasto i despues di un par di aña nos ta haya nan atrobe den Sergeants van Betaling. Dus nan mes ta reinventando nan mes i mi ta kere ku si esei ta un business case ku ta feasible, ku ta generá entrada, e ora nan nan lo mester tuma e desishon pa restart esaki. Pero na e momentonan aki e servisio ei no ta posibel. Sí, nan tin, si mi no ta hera, 42 ploeg ku ta restaurá bou di nan, ku ta brinda servisio i na komunidat ta mantené vários áreanan di nos di nos isla limpi, pero na e momentonan aki e servisio enanan no ta available, esei ta ta korekto, pero mi ta spera ku si esaki ta un business case ku ta ku ta mustra ku ta finansieramente rendabel, e ora nan Selimar lo mester indulge den esaki. Bai p'esei awor. Ok, por loke loke a wòrdu rekolektá ya kaba durante henter e temporada. Cuanto dje material ki a bai afó? Ah, tin, bijvoorbeeld, mi a caba di menciona, azeta ta worde exporta, tin e metalnan tambe ta worde exporta. Dus gran parti di e materialnan cu ta worde colecta ta worde exporta. paso kisas na Aruba nos no tin e maquinaria pa procesa esaki, pero otro material cu si por wordo procesa localmente, ta bezig ta wordo procesa. Manera mata ta wordo converti den mulch, cu ta wordo brinda back na NGO's cu ta practica di planta mata, cu tur esaki nan, na asa agricultor nan, dus si tin necesidad, bo por contact Ecotech pa wak con nan por deposita esaki pa bo, pa asina cu nan bo por haya acceso na e mulch cu nan. Pa loke ta trata taira, cu esaki nan, nan tur ta wordo procesa localmente, pa asina cu nan crea un otro producto cu na Aruba mes nos por usa tambe. Dus tin material ta wordo exporta y tin otro ta wordo procesa, paso tin uso pa nan localmente. Ok. Por ultimo, e campaña aki, lo bay mira luz di dia otro aña atrobe? Esey ta sigur. E plan? Na momento nan aki, Hubert, danki pa hasi e pregunta nan. Nos ta den conversacion cu tur e partners pa e continuidad di e proyecto di 2024. Gobierno di Aruba ya a caba commit su mes cu lo bay hasi esaki tambe y awor cu nos ta organisando cu e partners pa wak kico tambe ta e modificacion cu lo tuma lugar y awor con nos lo sigui cu esaki di 2024. Pero gobierno di Aruba ta compromete su mes mirando e resultado y con nos ta preveni pa tur e desperdicio aki end up den naturalesa y duna un mal imagen di Aruba. Mi ta kere cu e resultado ta positivo. Bureau City Inspector ta trahando diariamente pa hasi limpi na area cu ainda tin desperdicio tira den nos naturalesa, pero e meta ta pa mantene nos isla limpi y mi ta kere e actividad di Baki den Bario a demostra esaki, cu e comunidad no solamente ta dispuesto pa separa e desperdicio, pero nan ta hasi bon uso di dje tambe. Dus, pa mi, esey ta dos takeaway nan mas grandi, ta cu e comunidad di Aruba ta mustra cu ta dispuesto y ta cla pa pasa den transicion di separa nan desperdicio, y e di dos ta cu e Baki den Bario, e comunidad di Aruba ta haciendo e uso di esaki y ta mustra tambe cantidad di 674 tonelada cu a wordo colecta den prome shete actividad di Baki den Bario. Dus esey pa mi ta e garantia tambe cu e proyecto aki ta successful y mester continua cu ne den 2024. Ok, minister, mi a menciona esey como penultimo, ultimo pregunta, pero toch tin un mas bin erbij aki, ta relaciona cu e campaña nobo. Kico ta siguransa? Kico ta siguransa cu tur material cu mester wordo publica riba, lo wordo publica riba? Ah, di mi ministerio mi a mustra e disponibilidad caba pa hasi esaki disponibel y nos lo continua di hasi e documento nan aki tambe disponibel y awor cu nan ta cuminsa na mi ministerio, pero nos a presenta esaki tambe na mi colega na minister di dus den conseho di minister y e intencion ta pa poco poco onboard e otro ministerio nan tambe pa asina cu nan tambe por mustra y brinda informacion activo, manera señor Gaimo bisa, e transparencia activo na comunidad di Aruba y di forma nan no mester recuri na un loopverzoek pa haya informacion. Mester tene na cuenta si cu ley ta prescribi cu cierto documentacion no por wordo comparti y esey nos lo respeta ley tambe. Pasobra mi a bisa na varios ocasion, ningun hende ta riba ley, pero tur loke por wordo publica, nos lo publica esaki nan tambe. Y esaki ta e comienso, e un website dinamico y constantemente nos lo update esaki pa brinda informacion di un forma transparente na comunidad di Aruba. Ok, masha danki, feliz dia. Happy Thanksgiving Day. Nos ta spera propaganda den diario. Danki, Minister Arends, pa tur contesta. Yegando poco poco na parte final, nos ta pasa palabra un biaha mas pa Minister Ursell Arends pa nos por scucha un declaracion di ciere pa loke ta trata e dos tematica nan aki cu keda presenta ainda. Masha danki, Sandra. Mi kier haci un yamada na comunidad di Aruba pa hasi bon uso di actividad di Baki den Bario. Diasabra awor aki nos ta den centro di bario Playa Pabou, di 7 or pa 19 di mainta. Nos ta conta cu e participacion di tur e comunidad di Aruba, mirando cu esaki ta un responsabilidad comparti y hunto nos por mantene nos isla limpi limpi. Anto, ban hasi uso di actividad di Baki den Bario di 7 or pa 19 di mainta y a la vez corda cu e fona den nos comunidad tambe tin persona nan cu tin necesidad y si acaso abo tin un material cu un otro famia por hasi uso di dje, Fundacion pa Nos Comunidad lo ta presente pa ricibi esaki for di bo y hasi esaki available na un famia cu tin necesidad cu si por hasi bon uso di esaki. Un felis djaweps na comunidad di Aruba y tambe un felis comienso di weekend caba, cu ya nos ta den porta di weekend, y desea pueblo di Aruba un felis dia verder. Danki, Minister Arends. Asina aki tambe nos a yega na parti final di nos conferencia di prensa pa djaweps 23 di november. Nos ta gradici Minister Arends y tambe señor Gaimo pa tur e amplio informacion comparti cu nos comunidad di Aruba awe mainta, gradiciendo nos miembronan di prensa den sala, tur profesional den sala, pueblo di Aruba, un y tur cu a sigui nos, deseando henter e comunidad un bon djaweps bendiciona. Masha, masha danki, te den un proximo oportunidad.